So time check ta. So 12:33 na ta. 10:29. So ganina na kapit ta, alas 10. So sige pa itong mata. So peaceful kaya ito ang pang-repair. Concentrate kayo ta. Tagi-repair na ni kanina. So mga nakaupat ka unit ta, including ni sa laptop, cellphone, lima day ka unit day na isa ko na taod ang LCD. Kaning taod po LCD. Para LCD para tumataod. Taod na tanarong. Tapos isa ka TV na check na nato ni Tusunra, motherboard issue. Tapos kinisa Asus nga monitor curve. So LCD panel issue. So wait kita confirmation sa tagiya. O mga launa to na ta kung ano na to isa. Kali sa after observation pa. Para ta sa kanil replace LCD basic lang. Basic lang. O power button. So, maarto na. Peace.